Baengh orn yiem longx yietc zungv mienh muoz camv, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Se longx hnyouv haic, ih hnoi naaiv mbuo aengx da'nqaang daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi naaiv yie se maaih diuh gouv nor, yie haiz oix gorngv hietv jienv naaiv bun taux yietc zungv mienh muoz camv oc. Se gorngv meih mbuo maaih ziangh hoc nor, caux yie naaiv nziaauc muangx yie gorngv deix diuh gouv. Liuz ih zanc diuh gouv naaiv gorngv daaih se hnangv nor oc. Loz-hnoi naaic se daaih maaih dauh butv-zoih mienh nor, ninh se za'gengh butv-zoih dingc aqv. Liuz nor ninh nyei saeng-eix yaac se daaih tiux duqv yaauc gau, zoux duqv yaauc gau, ninh butv-zoih daaih liuz nor ninh yaac longc camv dauh auv nyei, ninh longc biei dauh auv. Liuz aeqv, maaih norm hnoi naaic ninh se daaih haiz kouv haic, butv baengc daaih kouv haic, liuz ninh yaac mv haih dongz aqv, ninh bueix njuov coux ninh aav lamh deix daic aqv. Liuz naaiv dongh ninh aav lamh deix daic nyei ziangh hoc naaic, ninh naaic gaax ninh nyei dauh da'feix auv naaic gaax, Yie za'gengh hnamv meih camv haic. Yie maaiz la'houx lorz haaix, yie maaiz jiem-limc lorz haaix, maaih zinh nyaanh hnyouv yaac bun meih. Yie hnamv meih camv haic. Liuz nor yie daic liuz naaic, yie haiz ndoqc haic, gamh nziex haic mingh wuov naaiv wuov hingv naaic. Liuz yie yaac oix meih daic caux jienv yie mingh wuov naaiv wuov hingv. Naaic gaax meih daic duqv nyei fai nor. Ninh nyei dauh da'feix dauh auv naaic gorngv se, Yie mv haih zoux mv duqv, yie mv haih daic. Liuz ninh dauh da'feix dauh auv naaic se daaih yangh jienv jauv mingh aqv. Liuz jiex daaih ninh aengx naaic gaax ninh nyei dauh da'faam auv, naaic gaax ninh dauh da'faam auv naaic daic caux ninh mingh wuov naaiv duqv nyei fai. Liuz ninh dauh da'faam auv naaic gorngv se wuov, se gorngv ninh nqox daic liuz nor, ninh yaac mv haih daic gan mingh. Liuz ninh zuov aengx ganh longc siang-nqox aqv nor. Ninh nyei waac se gorngv daaih hnangv nor liuz nzunc mingh aqv. Laengz jiex daaih ninh naaic gaax ninh nyei dauh da'nyeic auv, naaic gaax ninh dauh da'nyeic auv naaic daic caux ninh mingh wuov ndaangc duqv nyei fai nor. Ninh dauh da'nyeic auv naaic dau gorngv se wuov, ninh yaac mv haih daic mv duqv mv baac ninh se zorqv zinh nyaanh daaih se daaih zoux domh yinh, zoux yaauc nyei, maaih domh sai daaih tengx ninh fungx ninh nyei sei mingh wuov ndaangc wuov hingv hnangv nor. Liuz naaiv aengx jiex daaih ninh naaic taux ninh nyei dauh auv-hlo, ninh gorngv mbuox ninh dauh auv-hlo gorngv se wuov, Yie horpc zuqc hnamv meih camv jiex, goux meih camv jiex, hnamv meih ganh nduqc dauh mv baac yie maaih dieh dauh auv. Liuz nor norm ziangh hoc naaiv yie naaic gaax meih nyei wuov, meih daic caux yie mingh wuov naaiv wuov hingv duqv nyei fai? Ninh nyei dauh auv-hlo naaic yaac se daaih mv haih fungc zoux taux norm ziangh hoc naaiv. Liuz naaiv ih zanc naaiv mbuo zorqv daaih beiv mangc oc. Ninh nyei auv da'feix naaic se daaih weic benx ninh nyei jiem nyaanh lorz haaix, benx ninh nyei lorz-houx lorz haaix. Daic liuz yaac mv haih dorh mingh mv duqv. Laengz jiex daaih auv da'faam naaic daaih weic benx mbuo nyei biauv, benx mbuo nyei cie, benx mbuo nyei ga'naaiv longc lorz haaix. Daic liuz mbuo yaac mv haih dorh mingh mv duqv. Liuz aengx jiex daaih auv da'nyeic naaic daaih weic benx mbuo nyei hmuangv doic, benx mbuo nyei haih nziaauc doic, benx mbuo nyei domh mienh, benx mbuo nyei family lorz haaix. Liuz mbuo daic liuz naaic ninh mbuo yaac mv haih daic gan mbuo mingh, mv baac ninh mbuo haih daaih nyei wuov mingh biopv mbuo nyei dongh naaic liuz hnangv, ninh mv haih zoux dieh diuc aqv. Ninh daaih hiuv duqv gorngv taux norm ziangh hoc naaic ninh hnyouv mun, aeqv, ninh haih biopv mbuo nor hnangv, yaac mv haih daic gan jienv mbuo mingh. Laengz jiex daaih wuov deix nyei wuov auv-hlo naaic se daaih weic benx mbuo ganh nyei sin oc, benx mbuo nyei sei. Ninh naaic se benx mbuo nyei wuonh mbaeqv. Mbuo daic liuz naaic ninh gan gan jienv mbuo mingh. Dauh auv-hlo naaic se daaih za'gengh jienv jiex maaih lamh longc jiex yiem mbuo nyei maengc. Liuz naaiv ih zanc yie gorngv hnangv nor daaih naaiv huaa daaih daix meih mbuo yaac bieqc hnyouv nyei, zorqv daaih beiv mangc hnangv nor. Mbuo naaic se daaih zuqc goux longx mbuo ganh nyei sin zaangc oc. Mbuo ganh naaic hnamv mbuo ganh camv nyei. M'dauh auv-hlo naaic se daaih weic benx mbuo ganh, benx mbuo nyei sin, benx mbuo nyei sei, benx mbuo nyei wuonh mbaeqv. Mbuo daic liuz naaic se daaih gan jienv mbuo caux jienv mbuo mingh. Liuz naaiv ih zanc yie gorngv daaih hnangv nor naaiv se daaih mbuox bun mbuo yietc zungv zuangx mienh hiuv duqv ga'sie wuov, mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo naaic se daaih maaih haaix nyungc mbuo yaac se oix zuqc longx hnyouv nyei longc, longx hnyouv nyei maaih. Maaih camv maaih zoqc hnangv nor yaac se daaih longx hnangv nor daaih yaauc. Mbuo yaac zuqc mv dungx hnyouv hlo, hnyouv camv, mauv wuov mauv naaiv. Da'faanh mbuo maaih naaiv haaix longc naaiv haaix, maaih camv longc camv, maaih zoqc longc zoqc, mbuo daaih zuqc buangv hnyouv longx hnyouv longc zipv hnangv nor. Mbuo maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv yaac mv haih tengx mbuo dorh mingh wuov ndaangc hingv duqv mv baac m'buoqv zinh nyaanh naaic se daaih maaih daaih yiem naaiv tengx mbuo nyei hmuangv doic, haih tengx biopv duqv mbuo mbueix, aengx haih tengx duqv mbuo nyei fu'jueiv duqv njien-youh yiem mingh wuov naaiv wuov hingv. Mbuo maaih haih nziaauc doic zuoqc ndongc haaix yaac mv haih caux mbuo mingh mv baac se daaih mbuo mingh liuz naaic se daaih maaih ninh mbuo daaih jangx mbuo, ninh mbuo nzauh mbuo, ninh mbuo jangx taux mbuo. Mbuo nyei hmuangv doic dauh dauh naaic ninh mbuo se daaih hnamv mbuo. Liuz nor mbuo daaih zuqc hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nzuonx liuz seix mv baac mbuo daaih se hnamv mbuo hmuangv doic nyei. Mbuo mingh liuz lauh aqv, mv baac mbuo hmuangv doic dauh dauh naaic se jangx mbuo, ninh mbuo se hnamv mbuo nyei. Benx zuqc mbuo nzuonx liuz seix mv baac ninh mbuo se daaih benx mbuo nyei hmuangv doic nyei. Mbuo nyei mbuox daaih yiem jienv ninh mbuo nyei wuov mienh kuv nyei. Liuz nor ih zanc yie gorngv daaih naaiv yaac se daaih bieqc hnyouv hungh heic nyei lorqc, yaac mv aqc. Gorngv daaih naaiv se daaih njaaux bun mbuo dauh dauh hiuv duqv ga'sie wuov, dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo yaac se daaih zuqc ziangh horngh oc. Mbuo se daaih zuqc zoux longx nyei jauv. Mbuo zuqc fiou gong-daqv, liuz mbuo zuqc hnamv mienh muoz camv, mbuo zuqc hnamv mbuo hmuangv doic, mbuo zuqc hnamv mbuo domh mienh. Liuz jienv jiex yaauc jiex naaic, mbuo se daaih zuqc hnamv mbuo ganh camv. Mbuo zoux haaix nyungc yaac se daaih zuqc zoux longx nyei jauv, zoux baengh orn, zoux yaauc nyei jauv hnangv. Da'faanh mbuo yietv duqv zoux longx zoux yaauc nyei jauv liuz naaic, mbuo hnyouv yaac kuh yiem, mbuo duqv baengh orn. Taux norm hnoi naaic mbuo nzuonx seix naaic, mbuo yaac se hnyouv nqaai aqv. Mbuo yiem duqv mbuo maengc buangv hnyouv nyei aqv. Mv diuc jauv naaiv se gorngv daaih se daaih za'gengh jienv haic, maaih lamh longc haic, liuz yaac ndo nyei. Liuz nor mbuo dauh dauh yaac zuqc bieqc hnyouv liuz zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv, dongh mbuo ziangh jienv ziangh hoc naaiv, mbuo yaac se daaih zuqc hnamv jienv zoux longx nyei jauv, zoux yaauc nyei jauv hnangv. Liuz hnoi-hnoi naaiv mbuo yaac se daaih zuqc mangc jienv mbuo jaa-dingh goux, mangc jienv mbuo jauv yangh, mangc jienv mbuo ganh nyei buonv-sin goux. Da'faanh mbuo duqv hnyouv kuh yiem liuz se daaih longx aqv, se daaih yaauc aqv. Liuz mv diuc jauv naaiv yie gorngv daaih naaiv hietv jienv naaiv se meih mbuo ganh dorh mingh muangx gaax, hnamv mangc gaax longc duqv zuqc nyei fai oc. Se gorngv haiz eix duqv zuqc nor, se daaih sung norm mbu'ndongx nyei biei. Liuz dieh hnoi gaax hingv yie maaih zoux longx, aengx da'nqaang daaih gorngv daaih gouv hietv jienv naaiv bun mienh camv muangx. Liuz naaiv ih zanc mv diuh gouv naaiv yaac se mv zeiz nyei gouv oc. Yie duqv zuotc daaih gorngv hnangv. Liuz maaih dauh janx nor, ninh nyei mbuox heuc Sean nor. Yie zuotc mv duqv gorngv ninh nyei last name liuz, mv baac ninh nyei janx mbuox naaic se heuc Sean nor. Yie buatc liuz ninh nyei video liuz yie zuotc duqv daaih gorngv nor hnangv. Liuz yaac se gorngv daaih se maaih mueiz nyei, se zengv maiv lamh longc haic, se haih njaaux zuqc bun yie guai hiuv duqv ga'sie wuov ih zanc norm ziangh hoc yie ziangh jienv naaiv, yie zuqc longc hnyouv jorm hnyouv hiuv duqv ga'sie wuov yie naaic se maaih maengc daaih ziangh nyei naaiv lungh ndiev. Dongh yie ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, yie yaac se daaih zuqc ndeic nyei zoux longx nyei jauv hnangv. Liuz nor ih hnoi naaiv se daaih gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dieh hnoi gaax hingv mbuo ganh aengx buangh jiex.